मैं हूँ डेरिक, मेरा नाम है डेरिक, DEREK। So after winning Bengal, so now we are coming to Goa because the feedback we are getting in Goa is people are unhappy. People एकदम खुश नहीं है, गुस्सा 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 बीजेपी से, गुस्सा गुस्सा कांग्रेस से। वादा करता है, कोई वादा फुलफिल नहीं करता है। We asked Mamta Di to come to Goa. Goa needs a woman. Goa needs a woman who can clean the system. Goa needs a woman who you cannot buy with 20 crores of rupees. Goa needs a woman who believes young people want jobs. Goa needs a Didi who believes that doesn't matter whether you're Hindu, Musliman, Sikh, Isai, Christian. हमारा एक ही स्लोगन है, मोदी हटाओ देश बचाओ, बीजेपी हटाओ गोवा बचाओ। सबको तो चांस दिया गोवा, कांग्रेस से तो 50 साल चांस दिया, बीजेपी के तो 20 साल चांस दिया, क्या किया? Don't trust BJP, don't trust Congress. Give TMC one chance. Goa Trinamool Congress, for the people of Goa, by the people of Goa, of the people of Goa.